Si vis latine colloqui cum alis hominibus oportet discas non nulla verba novata. Quid sunt verba novata? Verba nova sive verba novata sive neologismi sunt verba quae apud romanos non extabant sive extabant sed habebant alias significationes et quibus hodie utimur ut loquamur de rebus cotidianis in hac pellicula te docebo quinque verba novata et in proxima pellicula tibi revelabo tibi dicam ubi et quomodo inveniamus verba novata ergo primum verbum novatum est nuci frangibulum. Hoc verbum valde amo mi placet sonus huius verbi nuci frangibulum et nuci frangibulum est scilicet instrumentum quo nuces aliosque fructus huius generis frangimus. Hic ponimus nucem et frangimus nuci frangibulum, quia nuces frangit. Veniamus ad aliud verbum novatum de quo agere velim. Quo modo nominatur haec? Nam his annis consuevimus talibus instrumentis, sed quo modo uh, haec nominare possumus latine? Multos audivi dicentes per solla, haec est per solla Per sola est forma diminutiva verbi persona. Ergo persona per sonula per solla est forma diminutiva et cur hoc modo nominatur. Latine persona persona in duo bantur histriones scurrae qui in teatro agebant quoterant gerere personam mm, hominis laeti Personam hominis tristis, personam hominis, uh, nescio, timidi sive timentis. Haec quoque est persona. Non est persona magna, sed est persolla. Persolla os tegimus, ne morbo coronario afficiamur. Tertium verbum, novatum, est telefonum scilicet romani telefonum non habebant hoc enim appellare solemus vocabulo graeco telefonum sunt qui dicant etiam callidophonum sive graeque sophophonum nam anglice appellamus hoc smartphone ergo callidophonum sive sophophonum sunt versiones graeco latinae huius verbi anglici sunt non nulli qui id uh, nominent etiam telefonum gestabile qui a gestari uh, geri potest et hi qui volunt uh, circum locutione uti eum vocant instrumentum portabile radio Veniamos ad quartum verbum novatum, quod est taxi raida, sive raida meritoria. Raida est vehiculum quo veimur. Taxi raida ut credo facile intellegitur. Et uh, synonymum vel aliud modu vel alius modus dicendi est raida meritoria. Cur meritoria quia ut vehamur taxi raida oportet demus, oportet solvamus pecuniam. Ergo meritoria est raida, quia meret stipendium, meret pecuniam. Et ultimum et quintum verbum novatum est potio arabica. Quo modo appellamus Uh, Id ius nigrum uh, quod nullo modo dulce est et quod itali solent post prandium bibere, ego non. Id appellamus cafeam, sive cafeum, sive potionem arabicam, sive potionem cafeariam, nam multa verba sunt ad hoc unum dicendum. Ergo locuti sumus de quinque verbis novatis. Nuci frangibulum, nuci frangibulum, dein Persolla. Persolla os tegimus, telefonum gestabile, sive callidofonum, sive sofofonum, sive portabile instrumentum radiotelefonicum, et Taxi si raeda, sive raeda meritoria. Et postremo, potio arabica, sive potio cafearia, sive cafeum, sive cafea. Sivis plura discere, de verbis novatis. Et etiam, sermonem latinum tuum per ficere, facultates loquendi, scribendi, legendi audiendique, eh, per polire, exacuere, Tibi suadeo ut nomen des cursui meo quem paravi discipulis provectioribus. Nomen cursus est Your Perfect Latin Curriculum et nomen dari potest hic in descriptione huius pelliculae sive acroamatis. Vale!